Swrangsalo West Hangkor CMO Food Safety Department ni kaisa team Rajakhor Agulini dalbidal kwtwi phalnogo thangwi raid khlaikha. Raid khlaimani jorao kisaswk expire thangjak manwi khwnwi manjakmani kok sakha Officer Doctor Amartya Debnath. Rajakhor Agulio kwbangkukno tongo mwng gwnang kwtwi phalnok, phiyaba a phalnokni manwi khwnwi bwswk jora twi kaham tei clean khlaiwi swnamjak abono twiwi kebo siya. Abo haikheno swkangni simino kisaswk kwtwi phalnokni mungwi koksil samung kasajak tongo. Abono rwgwino swrangsalo Salthang Hangkorni CMO ni Food Safety Team a phalnokrokno raid khlainani bagwi ongkhormani. A salo Food Safety ni Officer Amartya Debnath ni twidulmung bai Rajakhor Agulio khlaijakha raid. Puila Rajakhor Agulini mithai phalnogo thangwi raid khlaijakha. Aboni yagulono a phalnokni manwi khwnwi check khlaijakha. Check khlaiwi manjakha kisaswk manwi khwnwi expired wngjak. Abo hai hwnwino sakha Officer Amartya Debnath. আমরা CMO West থেকে এসেছি, একটা জয়েন্ট একটা টিম এসেছিলাম food safety ডিপার্টমেন্টের আন্ডারে। তো আমরা রুটিন ভিজিট করেই থাকি। আজকে আমরা এসেছি মিঠাই দোকানে, এখানে কিছু আনহাইজেনিক কন্ডিশন পাওয়া গেছে ওদের কিচেনে, ওদের কিছু এক্সপায়ারি আইটেম পাওয়া গেছে, সেগুলো নিয়ে ওদেরকে ইনস্ট্রাকশন দেওয়া হয়েছে। তো আমরা ওদেরকে ইমপ্রুভমেন্ট নোটিশ দেওয়া হবে, সেই অনুযায়ী ওদেরকে ইনস্ট্রাক্ট করা হয়েছে আপনারা সেভাবে রেকটিফাই করতে। আর সেভাবে ওরা আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করবে, করলে আমরা বলে দেবো। শহরে কি আর অন্য অন্য জায়গায় কোনো অভিযান? হ্যাঁ, আরো কিছু অভিযান বাকি আছে, এগুলো করবো আমরা। তো প্রথমে আমরা মিঠাই নামক দোকান, মিষ্টি দোকানটাতে এসে অভিযান করলাম। আপনার পরিচয়টা? আমি ডক্টর অমর্ত্য দেবনাথ, DO, FSSAI, Food Safety, CMO Office. Abo haikheno a salo teibo dalbidal phalnogo khlaijakha raid, paithago expired wngjak manwi khwnwi manjakmani phalnokrokno rwjaknai notice hwnwibo sakha Officer Amartya Debnath. Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang.